And my second question is, when Ajahn, how many pansa, when he realized, when he started to see a subha, he started to see objects that were dead or different stages of decomposition. When did that happen, and when did he realize the impermanent nature of himself? ท่านอาจารย์ต้องปฏิบัตินานเท่าไหร่จนถึงท่านอาจารย์เริ่มจะเห็น บุคคลอื่นหรือแม้แต่ตัวเองเป็นซากศพหรือเป็นโครงกระดูกแล้วก็มันใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะเริ่มจะละความยึดมั่นถือมั่นต่อคนอื่นหรือตัวเองนะครับ ถ้าในปัจจุบันชาติก่อนบวชก็เห็นนิมิตผู้หญิงเป็นอสุภะทำให้มีจิตคิดว่าถ้าคนเป็นเช่นนี้ฉันไม่ปรารถนาการมีครอบครัว In this present life, even before I ordained, I had very vivid nimitta or super nimitta unattractiveness of a female, and it was this which made me feel that I didn't want to lead the family life. แล้วตั้งแต่บวชมา ไปบัตรประมาณ 4-5 เดือนก็ละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้ส่วนหนึ่งจาก3 ส่วน And after ordaining, it was within no more than 5 months, probably 4 months, that I was able to let go of that first portion of attachment and identification with the body as being self. ที่ละได้เพราะว่ามีนิมิตอสุภกรรมฐานมองใครก็เห็นเป็นซากศพได้ง่ายเป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างหรือสุดท้ายแล้วก็ย้อนมาเห็นตัวเองเป็นซากศพเน่าบ้างแห้งบ้างก็เห็นได้ง่ายแล้วจึงละได้ส่วนหนึ่งจาก3 ส่วน And that I could let go of this portion of attachment was because when I looked at other people, I could see them decomposing, or even looked at myself, I could see myself in various stages of decomposition. And so it made it easy for me to let go of this coarse attachment towards the body. ตอนที่จิตเราจะละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายบุคคลอื่นในร่างกายของเราได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเราเห็นธรรมะเหมือนพระอัญญาโกณฑัญญะว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งปวงนั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา And at the time, just as I was about to let go of that coarse portion of attachment, then I also saw the Dhamma just like the Venerable Kondanya saw at the time of the Buddha, namely, what is of a nature to arise ceases. ในคราวนั้นน่ะเรารู้เลยว่าพระอัญญาโกณฑัญญะท่านรู้ท่านเห็นอะไรท่านปล่อยวางอะไร At that time, I then knew what Kondanya knew at that time and what he had let go of at that time. แต่จิตเราแปลกในขณะนั้นน่ะจิตเราไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้เลย However, what was different for me at that time was because it was that I'd also let go of all attachment to mental objects, material objects. เราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นเพียงสักแต่ว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น I looked upon everything in the world as being merely elements in accordance with nature. การที่เห็นเช่นนี้จิตเราเห็นแหลกละเอียดไปหมดทั้งโลกเนี่ยจิตเราเลยปล่อยวางไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลาย Seeing things in this way, seeing everything being of a nature that it just breaks apart like this, then I have absolutely no attachment towards anything material in the world. แต่มีเหตุเนี่ยคือเราทำเหตุถึงผลปรากฏเช่นนี้การละส่วนที่2ในกายส่วนที่2เราไปบัติอีกพรรษาหนึ่งได้2 พรรษาเราก็ละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้2 ส่วนจาก3 ส่วน And to gain results of any kind, then there also has to be the appropriate
causes or conditions have gone in there, and so that I experienced that result was due to the conditions were present there. And for me to experience the second level of letting go of attachment and identification towards the body, that happened in my second year when I had ordained. แต่เราใช้การพิจารณาร่างกายนะพิจารณาร่างกายบุคคลอื่นพิจารณาเราเนี่ยพิจารณาอยู่โดยสม่ำเสมอทรงศีลทรงสมาธิเป็นปกติ But my path of practice remained the same. I maintained my sila, practiced samadhi frequently, and regularly reflected upon the body to let go of attachment to myself and also to other people's bodies. การทรงสมาธิของเราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าทรงได้แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงเราทรงได้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงหลับ And yet, maintaining the peacefulness of concentration that I'm talking of here, it's not that I was only able to do that when I was practicing formal meditation. From the moment that I awoke in the morning until going to bed at night, my mind was always peaceful. ในแต่ละวันกิเลสซึ่งเกิดขึ้นในจิตทุกขณะจิตไม่ว่าความโลภเกิดขึ้นไม่ว่าความโกรธเกิดขึ้นไม่ว่าความยินดีในกามทั้งหลายเกิดขึ้นทุกขณะจิตเราต้องละให้ได้ในทุกๆขณะ And going through my daily life, whenever any mental states arose due to greed, aversion, or due to sensual desire, then I would work to let them go in the instant that they arose. ตอนเราจะจำวัดพักผ่อนเนี่ยเราจะไม่มีอารมณ์อะไรข้างค้านในจิตใจเราเลย And so in the evening when I took a rest, there was no residue of emotion remaining in my mind. เนี่ยเราทำเช่นนี้ไปทุกๆวันจนพรรษา4ผ่านไม่ถึง4พรรษาไม่ถึง4 ปีเดียวเราเห็นร่างกายส่วนละเอียดทะลุไปถึงความว่างบ่อยๆจนจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนในส่วนที่3ในส่วนละเอียดได้ไม่ถึง4 ปีเต็มเราก็ปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนทั้งหมด And I practiced like this every day for almost the first 4 years since ordaining, and it was before being a bhikkhu for 4 complete years that while contemplating the body, the mind would just keep entering into the emptiness of the mind until eventually it let go of all attachment and identification towards the body, and that was completely put down. ความโลภดับสนิทความโกรธดับสนิทความยินดีในกามทั้งหลายดับสนิทจิตว่าง At that time, greed, aversion, and sensual desire were brought to a complete, irreversible cessation, and the mind was empty. แต่นี่เป็นผลเท่านั้นนะแต่เราไม่ได้บอกรายละเอียดว่าถ้าอยู่ในห้องแบบนี้เรามองคนทั้งหมดห้องเนี่ยก็เป็นซากศพได้ในขณะจิตเดียวสมัยก่อน And that was, I'm just talking about, summarizing this, talking about the fruit of the practice. But back then, if I looked out at people in this room, you would all be skeletons decomposing. บางคนก็เป็นร่างกายเน่าบ้างแห้งบ้างเป็นโครงกระดูกบางคนใครร่างกายอ้วนก็แบ่งไปให้เนื้อให้คนผอมให้ร่างกายเสมอกันแล้วแต่สภาวะธรรมมันเกิดขึ้น And it would always depend upon whatever natural state or phenomena was arising within my mind. Sometimes people would be skeletons, sometimes they would be decomposing, sometimes fat people could be thin could be fat. I'd see things in this way. บางครั้งเราพิจารณาร่างกายเนี่ยเป็นก้อนดินทั้งก้อนหรือเป็นสายน้ำทั้งสายเป็นธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟก็เป็นสภาวะเห็นหลายสิ่งหลายอย่าง And contemplating the elements of the body, sometimes the body would just be a mass of earth, or it just would turn to a stream of water. I would see there would be all kinds of mental sappava dhamma, like mental phenomena arising within my mind at that time. ถ้าเรื่องอสุภกรรมฐานเนี่ยถ้าจะกล่าวว่าอสุภะ10เนี่ยเราเห็นหมดทุกอย่างแล้ว When people talk of the asupakammatthana, or namely the 10 reflections upon a corpse, then I could see them all clearly. แต่อาการไม่ใช่10อย่างมันมีมากมายเป็นร้อยเป็นพันก็ได้แล้วแต่เราจะเห็น But actually, there's a lot more than 10. It could be hundreds or thousands. It just depends on how the mind sees or perceives these things. อันนี้แหละทำให้เราเห็นได้บ่อยแล้วจิตเราเห็นแล้วปล่อยวาง
แต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัวทุกวันนี้เรามองเห็นคนเป็นคนปกติเราไม่ได้เห็นภาพแบบนั้นอีกแล้ว And so at that time, this is the way I saw things frequently, but you do not have to be alarmed. These days, I don't look upon things like that. I see you all here as full human beings. เพราะมันหมดหน้าที่ของการพิจารณาแล้วจิตมันปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนร่างกายบุคคลอื่นเห็นก็สักแต่ว่าเห็น Because body contemplation is no longer of any use or any purpose for me, because of letting go of all attachment towards the body. And so when I look or see anything, I just see. When hearing, I just hear. แต่กิเลสที่เกิดขึ้นทุกวันเนี่ยเราไม่เคยปล่อยผ่านนะมีกิเลสวันนี้มีกิเลส10 อย่างเราต้องละให้ได้หมดทำลายให้ได้หมดจนก่อนนอนต้องจิตว่างทุกคืน But when practicing back then, I would never let the kilesa remain within the mind. If it arose 10 times in the course of the day, I would have to remove it every time it arose. I would just never allow it to remain. เราเข้มงวดกับตัวเองมากนะเราไม่สนใจในจาบุคคลอื่นนะเราถ้าเรื่องอาหารเนี่ยเราพูดได้เลยว่าตั้งแต่วันบวชมาเราไม่เคยฉันอาหารด้วยความอยากเลย And I was very strict with myself in my practice, and I had absolutely no interest in the behavior of anybody else. I was concerned with just watching with my own mind. And with regards to taking food, I can honestly say since the day I ordained, I've never eaten food with greed in my mind. เพราะก่อนฉันเราจะพิจารณาอาหารให้เห็นเป็นปฏิกูลและจิตเราเป็นอุเบกขาแล้วเราก็ฉันหรือไม่ถ้าไม่พิจารณาไม่ทันเราก็เข้าสมาธิแล้วทำจิตให้เป็นอุเบกขาแล้วก็ฉันทุกครั้งไปทำอย่างนี้อยู่4 ปีAnd for the first 4 years of my practice, then I would reflect upon the food before eating it to see the loathsome nature of food or even the repulsiveness of it as it comes into the body. And yet, if I did not have the time to reflect upon it before eating, then I would just make my mind still and the mind would become equanimous or centered and then no greed would arise in the mind. แต่นี่คือผลในปัจจุบันชาติแต่จริงมันมีเหตุตั้งแต่อดีตชาติหลายภพหลายชาติเราก็เคยบวชมาแล้วหลายภพหลายชาตินะแต่ว่าเราไม่อยากเล่าตรงนั้นให้ฟังอดีตชาติเคยบวชหลายภพหลายชาติจนมาปัจจุบันชาติเนี่ย And this is the fruit that I've experienced here in this life. But the conditions have actually been put in ever since past lives. I have been ordained as a bhikkhu in numerous lifetimes, and so it's here in this lifetime that I've received the fruit. เอาย่อๆนะแค่นี้เนาะ So I'll just give you that summary. แต่ใครจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นี่เล่าให้พอเป็นนิทานแล้วกันเล่าให้เป็นนิทานถือว่าเป็นนิทานแล้วกัน So I'll let you listen to that as if it's a story, whether you believe it or not. That's up to you.